tai tiu leh. Hun patna tiang nei ka tin maw. Ni la sa zom thei dia. Mary Nungsangkim zaw le, Mary nang a. Zaw le, Kai nang a. Zia tiang chu, pha di tin, bawl pha di le. Awle. Close lo di. Close lo di ka yo, wide ngen chang kap di ka yo. Hello, hello, hello. I um mun chiat un, hun patna a la nei ding kisingsa i tin. Bright Future Media YouTube channel ah kha live ah et thei intin, a lentute zosia'n link kha ei la share piak dingin a masa'n ka hung chial a. Zia program hi kihuaichuamna'n le la ngaida hitin, Diphailian area, Vaiphei la sa, Vaiphei pau thaw a la sa cheng a um thei sia, tuni tak hun ah hin program musical night, gospel musical night nei dingin Bright Future Centre in sponsor a hung bawl a. Amau chung in le hun bul patna hile le kipâk thu i vak gen a, tuni tak hun ah la sa i panpiak thei dingte vak puangthakna chomchan vak nei ka tin. Mary Vaiphei ahi, chuleh Bawibiak Vaiphei, chun Eunice Tinglamhoi hintin, chuleh Kailunsâng hintin, chuleh Dicky, chun Francis Mimin, chuleh Anjali Nenei, chun nungak Mileros Hoisângkim hi ding ahi. Chun Resi Kimneidoi le ding ahi. A dang khenkhat a hung confirm thei nailo haw chu, a hun leh mun zil in la le sakpiak ta'n tin uh. Pathian thu, Pathian la, Pathian chawihoi ah kimangcha ding hina in, Pathian khut ah kikolsakna chomcha ken hung nei ka ding, ka nei zaw ahileh la ah kimangcha to zel ding, chuleh la sa dingtute'n gen nuam i nei leh gen zel thei hintin, entute zosia'n YouTube lam ah la thiltute'n le neukhat bêk Pathian thu phatchuamna nei theina ding un, lunggil tak in Pathian khut ah kikolsak hitin. Ken pauchapna ka hung nei zaw phat ahileh, nungak Mary in Pathian chawihoina la ei sakpiak ngal dingin, zia zaw chule a ban ah chia to zel dingin, la sa dingtute hung kitha to zel. Tuni tak hun hi thugenna umlo ding ahi, la ngen ah Pathian chawihoi to dingin, bang hileh Pathian khut ah kikolsakna pauchapna nei hitiu. Ei hepitu hing zing ka Pathian uh Lalpa, nang in nam in lei siam a, pau hoi tak mai lei pia. Zia pau chu mangcha nangma chawihoi thei dingin late le lei pia, la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tak hun ah lei la piakte, pau lei piakte mangcha in nangma chawihoi dingin, Diphailian khawsung a um Vaiphei la sa pawlte, a um kham khamte kisikhawm in nangma pâk ding ka hung kisingsa a. Hun bul in hunte lei patpi ta, a tawp tiang ah Lalpa, kitup tak mai nangma thagau umpina tawh entute zosia leh ngaithatute'n phatchuamna a nei thei ngeina ding ua la thagau ei pawl ei umpi dingin, la panpina don in ka Lalpau Jesu min in zia haw zosia chu ka don uh ahi. Masan thiltute zosia la bawn un chibai ka hung bûk ahi. Tuni tâk hun a Pathian la, Pathian chawihoina la a masapen a ka hung sak ding ahileh, suchâkna la ngai tak in sa i ti le, Hallelujah, Hallelujah ti in, ti la Pathian min lopina dingin hung sâng ka. lopina dingin Pathian mêl, Mizo la ah Pathian mêl ti hi hung sâng ka. Thim zing ah chun bang bang gik pua in, dim nite a kine ngam lo in la um maw? Chunglam thil zing in hukdamtu lam chu Pathian mêl doi um chu vâk ngei ding ahi. La lunggil lungngai a thum in, bang bang in kap maleh chun, la kinepnate bei sek maleh, thim chu kiang in khua hung vâk ngeina, Pathian mêl doi um chu hung vâk ngei in a. La thagau chak in, la thinlung a lian, Lalpa phatsia chu la ging lel maw? Maleh ngâk in, kot hon hung hina, Pathian mêl doi um chu hung vâk ngeina. La lunggil lungngai a thum in, bang bang in kap maleh chun, la kinepnate bei sek maleh, thim chu kiang khua hung vâk ngeina, Pathian mêl doi um chu hung vâk ngei in a. Lei hinkhua hi chuai in a liam zing, Lalpa thu chu vang mang ngai lo ding. Khrista Hello, hello, hello. Pathian chawihoina dingin khenlona ti la hung sâng ka. Neukhat zia la hi vak gen chian ka tin. Ei nam sung ah Francis Mimin in a phuak ahi, la phuak thiam tak, la sa thiam tak ahi, a he kha le um hitin. Pathian chawihoina dingin khenlona ti la hung sâng ka. Khenlona gam ka ngai, lungdai chia masate ta, belamno chawihoina, a âng lum a ka chawldam hun ding. Kikhen kitlona, man le sa um lo, puldona um lo, chiasate ngai a luan thei, mana um lo. Ei kai in, aw Lalpa, lei ginggen theina mun, a siam zuan a kalchawi a, lui gal gam mual ka tung masang sia. Kikhen kitlona, man le sa um lo, puldona um lo, chiasate ngai a luan thei, mana um lona mun. A chiasa nunluite ngai amau kitlo ding, kinepna khawpi nuam chu thil a ka lai ka pan theina ding. Kikhen kitlona, man le sa um lo, puldona um lo, chiasate ngai a luan thei, mana um lona mun. Pathian hepina ziak ah hun haksa, beidotna tamtak kâl ate, zia ti gual hun hoi phat phate, mu thei ka chang thei ah i um ziak uh hin, Pathian min lopina dingin ei pui zing hi ti la hung sâng ka. I Pathian hi ei pui zing hi, zia chu hian ka um lo. Hello, check. Hello, check. Kipak a um a, tuni tâk zia gual hun mang thei ah i um a, chuleh Bright Future Mediate sponsortute chung in le kipak thu ka gen a. Ka la sak ding hi, kei â ding ah ka pauchapna, ka mimal pauchapna hi zing ahi. Ka doi, ei tawsawt to zing. I he ma ma ding ahiu a, tai tampi a kiti Tedim chin in, i chu ka doi ma ma ziakin ka gangkhai tin lel kha Vaiphei pau in ka le zo sak a, zia chu hung sâng ka. Ka maiamna, ka masuan ding, khut choi ding ka nei pua. Lei chung pilna le thiamnate kit ding ka nei pua. Mite gual in hauna, letna, hoina le minthanna, suan le muan ding neilo maleh. Aw, la pan thang mai ka. Hung su sâng zaw ka, a niam ka sai. Sâng zaw. Awle. Ka maiamna, ka masuan ding, khut choi ding ka nei puai. Lei chung pilna le thiamnate kit ding ka nei puai. Mite gual in hauna, letna, hoina le minthanna, suan le muan ding neilo maleh, ka hinna ka hun piai Lalpa. Ka zai la awi, ka leu thute, Lalpa sathau nu in, khuaizu gual in thumsak inla, an vang tuisak in, mite nei tak san theina ding, naupang ngei san theina, lei umpina, lei chiapina, khatvei vei mêl in nei musak aw. Lawtinna le gualzawlnate Lalpa nang â hi, vangpha theina ei pia'n la, kei ei panpi aw. Thagau Thiangtho, kei ei mang in, lam saupi ei chiapi in, nang tawh kiton khawm le, lungmuanna le thamuanna ka nei ding. Mawpetna pang khat ka hi, Lalpa kei lei hun te, ei siam lo. Lawtinna le gualzawte, Lalpa nang la hi, vangpha theina ei piak la, kei ei panpi lo. Thagau Thiangtho, kei ei mang in, lam saupi ei chiapi. Nang tawh kiton khawm le, lungmuanna le thamuanna ei nei ding. Mawpuakna bang khat ka hi, Lalpa, kei lei hun te. Hauna minthannate sâng in manpha zaw ka sa. Thepna a pat ka pûk lona'n, Lalpa, kei ei veng in. Ka masuan le ka sep dingte, la doi gual bangin ei siam lo. Ka masuan le ka sep dingte, la doi gual bangin ei siam lo. Lawtinna le gualzawnate, Lalpa nang la hi, vangpha theina ei piak la, kei ei panpi lo. Thagau Thiangtho, kei ei mang in, lam saupi ei chiapi. Nang tawh kiton khawm le, lungmuanna le thamuanna ka nei ding. Lawtinna le gualzawnate, Lalpa nang la hi, vangpha theina ei piak la, kei ei panpi lo. Thagau Thiangtho, kei ei mang in, lam saupi ei chiapi. Nang tawh kiton khawm le, lungmuanna le thamuanna ka nei ding. Nang tawh kiton khawm le, lungmuanna le thamuanna ka nei ding. Lalpa lopina chang ta. Pathian min lopina dingin Lalpa chu ka hatna ti la hung sa ding. khawvel zotu, hatna bukim neitu, bangkim a ka bangkim la hi. Mipite'n la sate a min uh gen sek lo ua ti. La la gen ta ua. Kei min ahileh Resi Kimneiloi. Gen tang ua. Tuna a lo la kichi khawm. A la kichu pat ni khawm. Light hin kai, kai zo lo di. Kai zo. A bul in hoi tak chan sa la ba. Khawm lo kha. Khawm lo, khawm lo kha. Light sa chu na. La sak hial na, hau sak hial na ki aw, a tu kha. A la sak hial chu la. Tu sak hial ta lo de chu. Zak zak kita. Woo, Racy, Racy, come on. You can do it. Hung sa thak ing ka ti ta. Hung sa thak ing ka ti ta. Hello. A bul bang sa thak ing. Bul kha gen ngai tu. Representative. Kei a host, kei a host. Zia ka chu first time ka ti chu de. View pung e ma. Ding ding. Ding ding hoi e. A la pipi hoi mo le. Ha? Hai, he nga mo. Ko bo la. Ni na u. La pa neu la, pa neu la. Gen zong nai lo pi. Bun bun a mo. A la la ni la. Ni la. Um ta lo. I ku la. Na pa la, pa la. Na pa min bang mo? Prentice. Prentice. Mi min ti ta. It's a party. Hello. A entute kiang ah ngaithiam dotna, technical lam ah buaina um ziakin, i gam i hetsa hi ziakin, kihethiam hitin, electricity lam, power supply lam buaina a um ziakin, la satute a chawkbuai kha kihethiam hitin tu'hin, la sakna ban sunzawm dingin Resi in a hun hung kilâk zawm dingin i hetsak ahi. Hello. A buai ding lo ziak a generator kila, generator buai masa pen. Hello. Hello, hello, hello. Entute kisuan la um khop mai a, lei la ngâk char char u, light power supply lam ah buaina hung um khâk ziakin, la sanu kha le ni vei thum vei lam hung buai man a. Keima'n hung support mai ka tin, zaw leh Gracy in hung sunzawm dingin va kihetsak inlang, Pathian min lopina dingin chia zel in aw ti la hung sa. Hello. Ka sugen ding neilo va, dan gual a lalna siamte, hina chanvo thalel in, min phat mai la hawl zing maw? Zia hi hen la, a kotu cha thuakna kha, a thisan luang a lungngai in, san mêl ah limna a mu lo. Lungâkna a neilo ve, musit in a um ahi. Hepina ziak a thuak chu kihiatlo sa ding maw? Mualphona lampi zui hi van pawsal phaina ahi. Pachatna ding kinêk in, eima lal la mu ahi. Chawihoina au thawm kileh, pachat mêl hung nei in a, hamsia daw, mihing chapa nungzui ahi e. Hinkhua tui tiang chia zel ding aw. Hamsia daw aw Calvary, thina cross ah mualpho a, thagau puina hin chang a, khetden ah umtute chu khawvel ah hin musit in um intin u, tisa dan a hing lo in, lamdang hin go zel in, a têk uh cross lam zuan in, kâna kuang ah chia zel in, thagau a lawm an mu in, hinna lallukhuk channa, mualphona lampi zui hi van pawsal phaina ahi. Pachatna ding kinêk in, eima lal la mu ahi. Chawihoina au thawm kileh, pachat mêl hung nei in a, Lalpa lopina chang ta hen la. Hello, hello. Kipak um a, tuni tak hun a zia gual hun doi um leh kipak um tak ei musaktu Pathian chu lopina ka pe masa a. Ka min ahileh Anjali Nene ahi. Tuni tak hun a hin Pathian chawihoina dingin Jesu Khrist hepina ti sâng ka. Hepina thil bangkim hi kei chu. zing hi a poimaw. Jesu Khrist hepina pa, kua'n ei khen zo diam, haksatna na hem, lungdonna, gawtchang in na hem, kial in, gentheina na hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Hepina chi tamtak a um a, a lopi pen Lalpa ei hepina. Hepina thilhitheizia chu, mi lungtâk pen le a kilem thei. Jesu Khrist hepina pa, kua'n ei khen zo diam, haksatna na hem, lungdonna, gawtchang in na hem, kial in, gentheina na hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Sung khat chamna siamtu hepina, kochuam hawl lak in le a poimaw. Nam leh nam kihepina pung hen, unau kihepina pung zel hen. Jesu Khrist hepina pa, kua'n ei khen zo diam, haksatna na hem, lungdonna, gawtchang in na hem, kial in, gentheina na hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Jesu Khrist hepina pa, kua'n ei khen zo diam, haksatna na hem, lungdonna, gawtchang in na hem, kial in, gentheina na hem, bangmacha'n ei khen zo pua'n a. Lalpa lopina chang ta hen. Hello, hello, hello. Hello. Tu'hin Nu Bawibiak, ama pat Pathian chawihoina la la ngaitha kit hitin, zia zaw chuleh la kiging piak dingin nungak Mary Vaiphei, ama la kiging piak intin, tu'hin Nu Boibiak i ko tau ahi. Cross mêl sia chu ken vang ka ngai lai, ti la Pathian min lopina dingin sâng khat. Zia cross suk in vangtu zing ing ka, ni khat le la lukhuk en nang ka. Lalpa lopina chang ta hen. Hello. La panina dingin Lalpa'n a he zing ti la Pu Suma Khaute in a la sim chu Pathian min lopina ding sâng ka. Zia lei hangsia dong gam ahin, genthei haksatna thuak lo ding kua he um. Hinla Jesu min a kalchawi a, gentheina thuakte vang chu mi vangpha chung chuang pente ahi ve. A gentheinau Lalpa'n a hepi a, a dotna khel lam un Lalpa'n a malsawm. A mu phâkna khel lam un Lalpa'n a pui. Tuni tak hun a, a la panina dingin kia le, ka kipâk hi Lalpa ti hi ahi. Zani khan la dang ka la en a, ahinla, tu Pa Francis min in organizer pa hin ei hung, zia la hi a doitel ahi a ti ziakin zia la hung sak in mai ing ka tin. Pathian min lopina dingin ka kipâk hi Lalpa ti hung sa ing ka. Khawvel mite'n en ua ka hinkhua haksa tak hi, kinepna neilo ei ti, hinla a he pua e. Lunggil kipâkna ka nei, mu thei leu ka nuam e. Ka kipâk hi Lalpa, la malsawmnate ziakin. Chênna in ding ei pia, chawldamna ding ei pia, nêk leh dawn ding ei pia, sil leh chên ding ei pia, hepina in ei pui zing, sumpuan doi um ta lei. Ka kipâk hi Lalpa, la malsawmnate ziakin. Hausakna suan ding ka neilo, sil leh chên pha neilo in, sum leh pai tam ka neilo, maleh nang ka nei. Zia bep chu kei a lu pen, mite mu lo maleh. Ka kipâk hi Lalpa, la malsawmnate ziakin. Chênna in ding ei pia, chawldamna ding ei pia, nêk leh dawn ding ei pia, sil leh chên ding ei pia, hepina in ei pui zing, sumpuan doi um ta lei. Ka kipâk hi Lalpa, la malsawmnate ziakin. Ka kipâk hi Lalpa, la malsawmnate ziakin. Lalpa lopina chang hen, kipâk e. Pathian chawihoina dingin Christian Inkuan ti la hung sa ing ka. chomcha in, zia hi a poimaw pen. Jesu la nei ta em? La inkuan a dam em? Muanna la chan theina, nang le la inkuante, hukdamna long a puilut in. Khristian sungkuan Lalpa chenna te chu, kumkuan ding talo ding, a chuai ngai pua e. Suangpi a kisa in, a kining ngai pua, kumtuang in hung bit ding sung in a. Hung suang mai in, thil dang a ngai pua e. Limna la hawlte chu hung bei kit pai in a, utlâk hun la bei ta, kei la hukdam hilo, ti a thafan ni a tung ahi. Khristian sungkuan Lalpa chenna te chu, kumkuan ding talo ding, a chuai ngai pua e. Suangpi a kisa in, a kining ngai puai, kumtuang in hung bit ding sung in a. Lalpa la pan lo chun, sungkuan a lim thei pua, limna bukim hilo, gong sum le sangte, bel tak chun nang ngei hi, thil dang a ngai pua e. Jesu ka insung un hung chêng e. Khristian sungkuan Lalpa chenna te chu, kumkuan ding talo ding, a chuai ngai pua e. Suangpi a kisa in, a kining ngai puai, kumtuang in hung bit ding sung in a. Kumtuang in hung bit ding. Lalpa lopina chang ta hen. KBC a la sak, Hipi Len ziak ah, Hipi la COVID-19 la a la phuak kha, ken le hoi ka sa ma ma a, ka lung ei khoi ma ma a. Zia gual Hipi ei chup lai hin tamtak hi, insung tamtak hi sukha, biakin kikhopnate sukha. Ziaziakchun a la hi Vaiphei pau in ka let dok ua, zia lai hung sa, Pathian lopina dingin. Hipi lam len ziakin maw, khawvel a dam lo ahi. A mui nge khaw tin veng tin, thaphang in aw ka ngai. Bangchan hem aw hi zel ding Lalpa, hi mangthai ding u ta, a hun ta lo hem. La mite pauchapna hi lei sâng piak ka tiam le Lalpa. La mite'n la lam ka hina ei sâng ham i. Hipi ziak a bitna dingin sung ting ka kikul khupui. La biakin thiangtho ziang hile, gual lungdam in ka um puai. Bangchan hem aw hi zel ding Lalpa, hi mangthai ding u ta, a hun ta lo hem. La mite pauchapna hi lei sâng piak ka tiam le Lalpa. La mite'n la lam ka hina ei sâng ham i. Ei nuankhumtu hipi ziakin puitu na tiam lo hai. Damna in a sêmtu leh venbitna sêmtute le a chau ta. Bangchan hem aw hi zel ding Lalpa, hi mangthai ding u ta, a hun ta lo hem. La mite pauchapna hi lei sâng piak ka tiam le Lalpa. La mite'n la lam ka hina ei sâng ham i. Lalpa, ka lam hung nang la, ka dotna ngaitha tiam in, la mite hi ka dam thei pua, ka damna ding nang bep la hi. Bangchan hem aw hi zel ding Lalpa, hi mangthai ding u ta, a hun ta lo hem. La mite pauchapna hi lei sâng piak ka tiam le Lalpa. La mite'n la lam ka hina ei sâng ham i. La mite'n la lam ka hina ei sâng ham i. Lalpa lopina chang hen. Kei hung ding zel ka tin. Masang a, a masa kisa zosia kha gospel la, Pathian chawihoina la ngawn ahi ziakin tu'hin gam ngai la pakhat ken, Kituak a pangkhawm namte chu ti la ka hung sâng e. A siamtu hi Pu K. Sanglun Vaiphei ahi. Kipak hi. Zia hi a poimaw pen, Jesu la nei ta em? La inkuan a dam em? Muanna la chan theina, nang le la inkuante, hukdamna lam a pui lui kit hi. Khristian sungkuan la va chênna te chu, kumkhua ling talo ding, a chuai mai puai. Suakpi a kisa in, a kiling mai puai. Kumtuang in humbit mi zing la. Khrista hung suan mai in, thil dang a ngai puai. Limna la hawlte chu hung bei kit mai ing a, bula hun la bei ta, kei la hukdam hilo, ti a thapan ni a tun ma hi. Khristian sungkuan la va chênna te chu, kumkhua ling talo ding, a chuai ngai puai. Suakpi a kisa in, a kiling mai puai. Kumtuang in humbit mi zing la. Lalpa la pang lo chun, sungkuan a lim thei puai. Limna bukim hilo, go sum le sânnate, bel a chu nang ngei hi, thil dang a ngai puai. Jesu ka insung un hung chêng in, Khristian sungkuan la va chênna te chu, kumkhua ling talo Pathian chawihoina dingin, Mun tin leh gam tin suanna pung lo ti la, ban ching in a sak hung sa ding ka. Ka la tawpna pen ding ah hin, Pastor Mang Thomas in a phuak, I lunggulnau chu, I lunggulnau chu, sorry, ahi, Romte bung 8 a pat a la phuak ahi, Pastor Mang Thomas in a la phuak hi. Zan tak a track kha ka chai pan u, sa kha nailo ka hi. Kisil na kawm in Pathian lopina dingin hung sâng ka. Lungsiatna tampi chiangsa hinkhua, maleh Khrista jal in thiamchan ka hung hi ta. Ka Lalpa nang in lei, pate pi lem chiang lei khua chial zing ahi. Lungsiatna tampi chiangsa hinkhua, maleh Khrista jal in thiamchan ka hung hi ta. Ka Lalpa nang in lei, pate pi lem chiang lei khua chial zing ahi. Aw unau, taksa thilte lunggulna chu thina hi, i lunggulna chu thagau thil Khrista hinna leh thamuanna hi ngal a, i mil lo i. Ka hinkhua ah hin Khrista chu chawihoi in, sual thina lak ah kipat nang in lei puidaw tai. Lalpa vang nang lei pui nangma a vâkna chu ka nei tai. Aw unau, taksa thilte lunggulna chu thina hi, i lunggulna chu thagau thil Khrista hinna leh thamuanna hi ngal a, i mil lo i. Keima doi têlna vang, Pathian leh kimêlmatna, thagau hinkhua ding a thina, kei doi têlna chun ka Pathian chu kipâksak thei hilo, kipâksak thei hilo. Lalpa nang in lei, pate pi lei an chiang lei khua chial zing ahi. Aw unau, taksa thilte lunggulna chu thina hi, i lunggulna chu thagau thil Khrista hinna leh thamuanna hi ngal a, i mil lo i. Lalpa lopina chang ta hen. Hello. Hun mat a tawpna lam ding le ta, kei a tawpna pen hung hi ding ka ta. Pathian chawihoina la pani hung sa zom ka tin. Pakhatna chun Lei He Suak Hi ti la, Pachawmang Thomas Vaiphei in a siam ahi. Zia chu hung sa masang ka tin, zaw leh pakhat hung sak be kit ka tin, zaw leh hung chaina siam ta ding e. Hello, hello. Aw, nang in lei he suak hi, nang a pat ka sualna zia hi kisel mang in, ka pum gam lat ta ahi. Pa, nang in lei he chian, lei mu suak kei ahi. Thiam chan ta ka hilo, ka sualna ziakin zachang ka um, ka lungthim leh taksa in nang ka hung gamlat ta ahi. Thiam chan ta ka hilo, maleh le cross a la tatna, hung tuang damna, sual a pa, sual thiam in ka um ta. Pa, maleh sa ngei na nang cross a ka sualna zosia, ka sual thiang in tat daw in ka um ta, la thisan in nang in ka thoksik thuak in, zalenna chu ka mu ta. Thiam chan ta ka hilo, ka sualna ziakin zachang ka um, ka lungthim leh taksa in nang ka hung gamlat ta ahi. Thiam chan ta ka hilo, maleh le cross a la tatna, hung tuang damna, leh sual a pa, sual thiang in ka um ta. Thiam chan ta ka hilo, ka sualna ziakin zachang ka um, ka lungthim leh taksa in nang ka hung gamlat ta ahi. Thiam chan ta ka hilo, maleh le cross a la tatna, hung tuang damna, leh sual a pa, sual thiang in ka um ta. Thiam chan ta ka hilo. Ginna in ka fang ti la tawpna ni hung sâng ka zaw le, zia chu ka sak zaw zaw hileh, hun khâkna pauchapna nei dingin Pastor Mang Thomas sial ding hi. Zia masang chun ka la sak man kipakthu chomcha vak gen ka tin. Tuni tâk ah zia gual hun a kimat theina, Pathian chawihoina hun a kimat theina hi Bright Future Centre ahi, Bright Future Media neitupa Pastor Mang Thomas jal liu liu ahi. Chun a in mun ahi ban in, sên leh so zosia, la satute, â ding ah platform ei siampiakna dingin a kisêng ah in neilo hial in, chuleh theituite hitaleh nêk thei ding, hung taikhawmtute â ding ah kitup tak in, fel tak mai in ei guanggal piak ban in, sên le so zosia hi a leng kei a man ei puakdaw piak ahi. Ama chung in Dikphailian khua ah um Vaiphei lasate zosia min in kipâk thu ka vak gen hen lang. A masakna pen, i man masakna pen ahi program guanggal dan, live telecast dan leh thil bangkim host dante kitup lo nem num le sa kha mai thei. Talele, hung kinei zel ding ahina in, zia sâng hoi zaw sem ah pan i lâk theina dingin ei la pauchappi zel unlang, channel Bright Future Media ahi, ei la subscribe piak in, ei la et piak zel leu chun, zia sâng in khanto lam kimanaw zel ding ahi ti chu ka vak gen thei leh phan ding. Tuni tak hun ah a kilawm lo, bil a lut ding ah nal lo ahilo ahileh live sung ah holimna dawk ti haw bang le, viewerste a pat a kihe, zia haw zosia kha chop leh chil a thil hung kibawl ahina khan lei le hethiamna ka um dan. Chuleh tuni tak hun ah sound kilawm tak mai ah khel ding ah kihawl lai ah, Lamka sound te'n kitup tak mai in, sound hoi tak in hung etkol piak ua, amau a, tuni tak hun in a kimang thei a, amau chung in le kipâk thu vak kigen ahi. Tu'in a tawpna dingin ginna in ka fang ti lam sâng ka tin, zia zo zo chuleh pauchap ding tu hun pi ding zo i program kichai mai ding ahi. Taksate pâk la hoi lopi a sa. Chawihoi hitiu, i Lalpa chu, liangvai gentheite Pathian, pâk hitiu ve, Hallelujah ti, Hallelujah ti in chawihoi hitiu. Chênna ding gam nuam hung gam pa siamna chu, tu kâl a lan ka thil sim thei puai. Belamno Lal Khrista vaihawmna chun, taksate pâk la hoi lopi a sa. Chawihoi hitiu, i Lalpa chu, liangvai gentheite Pathian, pâk hitiu ve, Hallelujah ti, Hallelujah ti in chawihoi hitiu. Ginna in ka thil lan lenna Zion gam, zia chun aw kiam ni him him um lo. Seraphimte pâk la lem tawp lona, puan vang lopi sil in la hoi a sa. Pauchapna nei zing tin, Lalpa, ka bel leh, ka biak uh Pathian, nangma phatna za leu leu in program ka lungthim uh ka guanggalteu, chuleh talent nei tak takte, ka veng sung a umte haw chial in a um uh, ka chialnau mawl tak mai hung dawn uh, a hung uh, ngaikhawk thak in, amau le a thak tak in malsawm thak kit inlang, a talentte haw mang zel inlang, tichun nangma lopina ding leh veng sung, khaw sung, kochuamte chawlimna mat zel thei dingin nangma malsawm ding le ka hung kit uhi. Tuni ka programte la hung umpi a, zo thei ta ding a nangma'n la hung umpi ziakin le a vêl in kipâk thu ka gen kawm u. Maban le zia sâng a hoi zaw leh pha zaw a ka mat zel u, zia gual kipawllimna hi Lalpa tam zaw seng a um theina dingin nangma'n hung panpi ding le ka hung don ahi. Bangkim nangma thu inlang, ka ma veipui zel dingin zosia chu ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don zaw uhi. Amen.